Saluton al ĉiuj, jen Ivo Dia via dio. Do, unue, mi volas komenci per kanala ĝisdatigo, ĉar fakte estas multega da tempo ekde mi faris mian lastan kanalan ĝisdatigon. Do, jen ĝi. Unue, dankegon al vi, precipe tiuj el vi, kiuj skribas YouTubajn komentojn. Vi ne povas imagi, kiom multe viaj komentoj feliĉigas min kiam mi povas legi ilin. Ĉar fakte, mi faras miajn videoblogojn kaj kursojn. Ne fakte, kursojn. Sed lecionojn ĉiunokte antaŭ ol mi enlitiĝas kaj kiam mi finas la lecionon aŭ videoblogon mi simple alŝutas ĝin al YouTube kiam mi dormas sed kiam mi vekiĝos mi povas vidi viajn komentojn kaj kutime estas inter 10 kaj 20 komentoj ĉiumatene kaj ĝi estas la plej bona maniero por komenci vian tagon ĉar fakte la plejparto de viaj komentoj estas tre afablaj kaj interesaj sed kelkaj el vi fakte estas Katsuloj, grandaj katsuloj, sed la plejparto el vi estas tre afablaj. Trie, unu el vi diris aŭ rekomendis, ke mi faru miajn videoblogojn kaj lecionojn laŭ certa sinsekvo, ĉar fakte li pravas. Antaŭ nun, mi ĉiam faris miajn videoblogojn kaj lecionojn laŭplaĉe. Eble dimanĉe mi farus videoblogon, aŭ eble lunde mi farus lecionon per la mondo de militato. Mi ne scias, mi simple faris laŭplaĉe. Do post nun, mi provos, sed mi ne certas. Ĉu mi sukcesos, mi provos fari ĝin laŭ certa sinsekvo. Do jen la sinsekvo. Dimanĉe mi faros videoludon kaj kompreneble lecionon samtempe. Lunde mi faros Esperanto videoblogon. Marde mi faros denove videoludon. Merkrede mi faros videoblogon, sed en la angla. Jaŭde mi faros videoblogon en Esperanto denove. Vendrede mi faros videoludon denove. Kaj sabate mi faros tion kion mi volas, ĉar fakte estas mia kanalo kaj mi povas havi almenaŭ unu liberan tagon. Ĉu ne? Jen la rakonto de ĉi tiu videoblogo. Do ĉi tiu rakonto komencis antaŭ eble 7 jaroj, kiam mi ankoraŭ estis en la armeo. Do tiutempe mi fakte estis en la armeo jam 3 jarojn, mi supozas. Do mi memoras, ke mi loĝis ankoraŭ en Sidnejo, kie mi nun situas, sed tiutempe mi devis vojaĝi al norda parto de Kvinslando. Por tiuj, kiuj ne scias, Kvinslando estas granda ŝtato en la norda parto de Aŭstralio, kaj mi vojaĝis tien por partopreni en simulita batalo kun soldatoj el Usono kaj Britujo. Kaj kiam mi alvenis, mi devis loĝi en tendo dum eble 3 monatoj kaj ni loĝis en tre tropika loko. Ĝi preskaŭ ĉiutage pluvegis. Do mi loĝis en tendo kun kelkaj aliaj soldatoj kaj ni partoprenis en ĉi tiu grandega simulita batalo. Kaj kiam mi loĝis en ĉi tiu tendo, kiel mi jam diris, ĝi pluvis multege kaj ĉiutage. Kaj mi dum tiu tempo estis serviladministranto, do mi devis administri la servilojn en simulita situacio. Do la serviloj kompreneble devas resti sekaj. Ili ne povas esti malsekaj aŭ kompreneble ili ne bone funkcios. Do mi loĝis, mi dormis, ne vere loĝis, mi simple estis. Mi dormis en unu tendo kaj mi havis kun mi tekokomputilon. Kaj en la alia tendo, kiu estas iom pli granda, estis la serviloj kiun ni devas uzi kaj administri dum nia tempo en ĉi tiu simulita batalo, ĉar ni fakte loĝis en la mezo de la arbaro. Kaj mi memoras, ke unu matene mi vekiĝis kaj mi konektis mian komputilon al la serviloj per drato, kiu estis en mia tendo, kaj mi faris ion kaj tiam subite
la connecto inter mia tekocomputilo kaj la servilo simple rompiĝis kaj mi provis kelkajn aferojn per la komputilo por ripari ĝin, sed mi ne povis kompreni kio okazis. Do mi kontrolis la bluan drakon, kiu estas en la malantaŭa parto de la komputilo, kaj ĉio ŝajnis ĝuste. Do mi eliris el mia tendo kaj iris al la alia tendo, kaj kiam mi eniras ĝin, vi ne povis imagi kion mi vidis. Mia servilo devis esti en la mezo de la tendo por simple protekti la servilon de la koto, ĉar kompreneble la tero estas malseka kiam ĝi pluvegas ekstere, do kaj la akvo simple influas en la tendon. Do la servilo devas esti iom levita super la tero. Do kutime mia servilo estas en la mezo de la tendo, sed ĉifoje ĝi fakte ne estas. Ĝi estas tre proksime al unu angulo de la tendo, kaj ĝi iom post iom moviĝas sur la koto, kaj ili moviĝas tiel, ĉar estas tiom multege da akvo enfluante en la tendon, ke la servilo simple komencas moviĝi el la tendo. Do mi kaj kelkaj el miaj kolegoj kaj kolegaj soldatoj devis rapide puŝi la servilojn al la mezo de la tendo, kaj tiam ni devis enmeti ĉirkaŭ ĝi kelkaj stangoj por ke ĝi ne povas moviĝi. Sed estis iom amuza, ĉar kiam mi pripensas ĝin, mi ne scias kiel bone klarigi la situacion al vi, sed simple imagu ke vi eniras tendon kaj vi atendas ke la servilo estus rekte antaŭ vi, sed ĝi ne estas tie kie ĝi estas. Kaj kiam vi ĉirkaŭrigardas, vi vidas ke la servilo fakte moviĝis de tie al tie kaj simple naĝas sur la koto. Jes, mi scias ke ne estas la plej bona rakonto, sed ĉiam kiam mi pensas pri ĝi ĉiam amuzas min. Do eble ĝi amuzos vin, eble mi ne scias, eble vi ne estas tiel facile amuzita, sed ne gravas. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi kisos vin.